Yemono gitigarite me county ya Kisii asigatie bamenye kurwa ward ya Matuta gose abagatie bamenye kurwa asensemo yemesa yegotoka ime ward ya Bochibura buri banyare ko bagwesoke na kuburi butenirwe serikali ya county ya Kisii banyare ko bagoikira na asensemo yo nabo yo barotote anene muroberio bwokoreta amache asensemo yo kurengana bamenye abo muroberio wa macho yobete kogo chakiwa asayo emyaka ene ya etire nigo oteneine asebabere bakogania murobero yoko bakwango iwa koroswa irobe bagokonyeka na mache nonya nabo nigo mu waziri wa mache ase serikali ya county ya Kisii le abwari abaga koenekia buna nigo barachie korigereria nabo igokoenekia buna o murobero yobeire gokoroswa muri Keito Brighton Makori no roboti urasobwikirano abamenyi gorwase kenyoro kyo mosobwa eye gotoka ase progression yemesa ime ye wodi ya Bochiburabu sebunge ya machoge burabu nigo bono bagendete kuburia buna mache barekonyora kurwa senseme yini wataranya nyora uikabono sebaburirie serikali kurigereria mangana ayo eshida dobwatane ya mache amacha yaiga project ya mache nigo yachagete muinaria ekale mubuya nande ekaigorwa amone gavana tukanywa mache amacha akagendera agatokonya sekenyore keiga agasopa ke binyoroime tukabana omogoko ngantu bwata amache paka nonyene chiskuru echi chetu chirega gachonsi chikanyora amache chikanywa lakini asa matuko nande makeigo amacha iya gatware shida buna abatenenere abanya tenenerete akabasinya kurubuna nyate ko bagusareka amacha ipaka wasai na basaregete esitero ntubwate ya mache ga mache na bachete buya akarentu bake skuru abana bagachaka konywa tugachaka konywa lakini ekero yaikira gati kabere amacha yagachia gasareka bagateba ng'epambu yasa ng'epambu yasaregete boigo chiskuru chirija konyora mache kurwa sensemo yomosobwa ono anene se skuru ye ntobwato mochando bwa mache na mono na mache abana bagwesi buna bare borders mbure taratu ngana batoroche gasi ankongwa abana bakwenda roche kuya mache abana bari ugokora buya bono egende kina bokiragere abana mbakora buya ukona gwoko bori kwabo gochia serikali ya county ya Kisii governor itu simbarati antoma itembwanje techisemi bana batware gusabanga epambu yeiga toripere abana funsi abanyora amache nana abe boarding bamenye buya tebye abagambya abandi abake basinyire oyu urengo ntu amotebeti agasinya egendo gyasanga n'usarika ne transformer karosi kuno mongao egachi ekwende kama gusarika epambu yekamanya kwenda kumanya paka bono bakochire retire oyu oronera kwenda retire abaja atenine ngire ndali mere tunyada ali mituniki mache na renge bwana ali atirimbogete iga kurwari gocha iga anda ale kongonya sana gaki kongumitinga ki inkikiaba kegasari kurugo bono gaki motokonya mache bono twajore bakomo musie bono iga ntuntu anakorra muntu ndwensi goje kobwatia mache aya iga bono ntore no bororo bwo gokumia egekogera abana abekero bariga iga abana barwetare abana barwete nonye nkuria nonye mbogera bari bamenyete boarding iga nchirate yo bakonyora amache atari sobo barande bareta amache bono toko ganinganya yari konyarekana kakia serikali ye county na bari bago usikana bari gienchera ngaki bago toroseria amache ari gekora amache ari na rororo atebi bari bago usika na barache none on ground arorenga riri amache aya nkongo tumekare atokonya amache aya kana repair it's just on repair so ntoganetie responsible bwango na rito gwe responsible bwango egerto manyenga into charity una bari to kurwe taxi ya serikali urea bwali no muwasiri wa macha se county ya Kisii era maramisi ina ikirobisi buno bokongwe bumborororo ande pole kyagera korwe mesa igoro am told die moko genda bane bakoenda baka magena ruti maate so pole samangana ayo lakini esengenja ikire litukolia rero bunaika nabo tugoche kobeka bo bisabaito baligererie tumanyanga obokongu mborobi ne pambu era twara obokongu goseninki korwa burende tonyare gushugulikia Ripoti ya Seni Kendis TV korwa sebunge ya machoge barabu edariane Brighton Makori.